go tshwana le bana ba utswang bo dipilisi tsa dipetlele gore ke batla go batla ngaka tse motho a re utswitse dipilisi tsa sepetlele a sebetsa sepetlele mo go fitlhe Thokolosi e dinke kaofela e mo mumise tsona dipilisi tseno e mo kenye tsona ka dinkong ka molomong le ka ditsebeng e mo nise tsona strateng a ntsa tsama ba utlwe Thokolosi pela e monetse enwa pilisi tseo di utswitseng tsa tleliniki enwa dipilisi tseo di utswitseng tsa tleliniki e le Thokolosi e tsho jwalo ke tla batla e tona e khutshwane kana ya serope se se kakang gore ha ntsa tsama e motle ka serope jwale ko shapa ka serope sa tleliniking e le Thokolosi ya monna gore ke tle ke tla batla yona ntho e khutshwane kana e di shorto ntate go tloa mono ha tlo kena hae e mo shape ka dipotomane e re qetela pilisi tseo di utswitseng tleliniking o shapa ka potomane e tsho jwalo Thokolosi e re ko shapa ka potomane e monate ba tsho jwalo freedom man ba re monate e monate ntho Thokolosi ya potomane kana e mo bitse gona ha tlo kena menyako ha hae manere ha o so qeti dipilisi tseo di utswitseng sepetlele phakisa nne go tloa mono ke batle ngaka e tla nketsetsa sepoko mathambo ke batle ngaka e tlo nketsetsa sepoko ya dutsitseng thong sepetlele sepoko sena ke tlo se etsa khala o mamela o sane ke batla sepoko se o se be le khala e jwang